Building a Strong Spiritual Foundation twmei latdyn bang khou Rongmei Baptist Churches Council bang khou naimei church kathumh kariumei Luangkau Churches Youth Mission tuang kathumh tangmei combined service asei Tamenglong District Tousem Sub-Division bang khou naimei Luangkau Part 3 khou tatkei kan the. Combined service lan patlou nuh khang Luangkau Part 3 Pastor Godi Gonmei rui kalumlou kan e. Kamung khou tei Pou Jesse Kamei, Pastor Luangkau Part 4 rui kamung bampi swna gaychamv phungc guanglou kan e. Sei hei reyliangmei khou Ringhpouc Ravguangc ta thuanc ku the, kaneimei swna mei tawmei na swmei chaguang guay ta thuanc ku the twmei tei kumna saloumei tuang the. Kumna sei Luangkau Churches chaguang guay kariu lana sei hei Ravguangc ta thuanc kumei, kummei ta kaniw tuang activities ta kaina bammei tuang the. Mi khou hei Bumaengh tuang luan khou ni the, kummei ta Hachang luan khou ni the, kagei naimei khou phuamling tidai thau khang swna bammei ta thuanc ku e. Kumna mi tuang Luangkau nam ta ni zalouna bammei guay chaguang guay ta thuanc ku the twmei tei kumna salou ni. Kumna kaniw ta kaina bammei hei kaniw tuang thayloumei Ravguangc rui na kaniw ningting tiilou twna, chamlou twna, direct ta sw biau ni kagei naimei khou guang activities tang kaina bammei tuang the twmei tei thuanc kumei tei kaniw khatni Ravguangc rui na suaihiam gay tiiloumei sw kaniw tho twmei tei kumna rian thena saloumei tuang the. Kamung khou tei Kadisin Kamei Luangkau Part 3 Pastor rui riuloumei latsa salou kan e. Mbuna Luangkau Churches Youth Mission tuang President Peter Kamei rui meic guayna ta thuanc kumei akhatni kamung khou kadam guangla chamlouna kamung ti nthuiloumei khang ta neihlamei akhatni thuanc kumei ndauhlou kan e. Kamung kalun ti howgayloumei swna Lydia Pamei, Ningzualiu, Luangkau Part 4 BYF akhatni Luangkau Part 3 Baptist Youth Fellowship rui lamlu azuh ni lialou kan e. Mi tuang kamung hei Rongmei Baptist Churches Council tuang Youth Day khou guang kazauhlou ngam makmei nunc khang asei hei kadaw chamei swna lenglou datpui tuang e twna Luangkau Churches Youth Mission President Peter Kamei rui sa kan e. Kamung khou tei Bible quiz, solo, group song, quick talk battle akhatni choreography khou sabuan kaguay rui akhiam adiammei kadam lachamlou kan e. Khiam adiammei khou zauckauh kanmei nunc khang Singamlung Gonmei, Secretary, Luangkau Churches Youth Mission rui zayloumei bang khou swan ni zan patlou kan e. Kamung khou tei chabuan ganv phey nei dou rui guang kazauhlou kan e. Nkhamh keimei khou zingbangc social gathering sw lana chabuan guay rui lu lat azuh ni tampatlou kan e. Cham ngalou the.